Go on, pick him up. Take a strain. Steady. Enw fi yw Eifion Evans. Henry Bennett i fi. A Dylan Thomas i fi. Iestyn Howells a hefyd sy'n ysmagwaith i fyd. Rihanna John. Francis Evans. Sarah Roberts, a ni'n cynrychioli Merched TOW Llanfynydd. Ni'n cynrychioli Sir Gâr lan yn y sioe frenhinol. Fi dim ond i ddechrau byti 6 wythnos yn ôl de. Di 2 mis. Dechreuais i llynedd. 6 blynedd. Just joio'r gymdeithasu, really. Ie, gweld y merched, 3 gwaith yr wythnos. Cwpl yn night out i lle. Ie, lle gweithio yn gili a cael gwrs pri a cael gwrs sport da fod rota hefyd. Ni'n pwy bydde ddim moyn bod mas yn y glaw am 9 gloch y nos. Yn tynnu raff. Tynnu raff yn y baw, slush. O'n i cystadlu yn rali YFC, nath i ben ennill mynnu. So nawr ni'n symud mlaen ar i cynrychioli Tug of War Llanfynydd yn sioe frenhinol yn Royal Welsh. Am y tro gyntaf yw ein eleni. Atgof gorau fi yw siwr tynnu erbyn Tom Curry yn training a middi fe siwr. Mae tipyn o tymer dy fe. Sa i wedi cael digon o experience eto, ond fi'n gobeithio bod ni'n mynd i chwipio nhw yn y Royal Welsh eleni. Ancyman i fi de. A fi yn y B2 wedyn ni, so, well, one from the lowest wedyn ni yn y front. Y merched yn y blaen sy'n tueddol o gweiddi achos bod nhw'n gallu gweld a mae pawb arall yn gallu teimlo fe ar y raff wedyn. Opposition yn cwmpo, allu di gweud they're down usually a ti'n gweithio galetach i tynnu nhw, gambo nhw at a disadvantage. Ni'n tynnu lan hyd at 560 o kilos. Ni gyn gweithio gyda'n gilydd fel tîm. That's the secret, basically. Oh my god! Oh my god! Pwy fydd hwnna ne? Rangos ni. Nawr fydd e. Fi gyda Pems falle ni Ceredigion, os nhw yw neighbours ni tal, so nhw yw rival. Rai o gosach i ni. Ie. Ddim cweit wedi ennill eto, ond eto is the key word there. Fi mae'n gwgwyd e, mae fi da fi yn os, neu ni gen i fel treiti ar y diwrnod yno. So ni moyn gweud rhy gymaint neu falle jinx yn ni yno. Ie, mae hwnna wir ydy. So, na, gen i weld o, gen i gwrhwyli yno. Ewn ni mlaen o fan hyn.